Halo teman-teman, kembali lagi di channel Fandi Tits. Nah, pada video kali ini aku bakal melakukan reaction lagi. Dan sebelumnya aku mau minta maaf dulu karena aku jarang bikin video karena ada kesibukan ya di perkuliahan lah, seperti itu lah kira-kira. Dan oke, langsung saja kita akan melakukan reaction. Yang bakal aku reaction kali ini adalah Ruan dengan judul Beb Beb. Nah, langsung saja kita reaction bagaimana sih. Ini merupakan video barunya dari Ruan ya. Ini yang aku reaction kali ini adalah dari channel aslinya Ruan ya. Oke, langsung aja ya teman-teman. Mari kita saksikan bersama-sama. Ruan sekarang dancer juga ya. Keren. Keren. Wow, Ruan Beb Beb. Oke teman-teman, itulah video movie-nya dari Ruan yang judul Beb Beb. Jadi ini merupakan Japanese versionnya. Jadi menurutku sebelumnya Ruan itu biasanya cuman nyanyi saja ya sambil bermain gitar, tapi di video ini dia sambil menari. Nah, video koreografernya juga bagus banget karena koreografer saat dia menari itu keren serius, keren banget.
Kalian harus lihat video aslinya, bakal aku cantumkan link di bawah. Dan jangan lupa berikan komentar kalian bagaimana menurut kalian tentang musik Ruan yang judul Bip Bip ini. Menurutku ini perubahan dari Ruan dengan tampilan awalnya ya teman-teman. Mungkin itu saja untuk komentar dariku tentang Ruan ini, karena sebelumnya aku udah ngikutin Ruan ini tapi dia biasanya nyanyi biasa aja sambil main gitar dan suara yang bagusnya itu. Oke, mungkin itu saja untuk video kali ini. Jangan mohon maaf, dan jangan lupa like, comment, dan subscribe channel ini. Jika aku ada salah mohon dimaafkan. Silakan berikan komentar kalian untuk video yang bakal aku reaction selanjutnya apa saja. Dan see you next video, bye bye.